Merhabalar. Bir önceki videomuzda dikişsiz kapibaramızı bitirmiştik ve o meşhur mıknatıs sarı için sözleşmiştik. Bugün sadece portakal setini yapmıyoruz. Kapibaramız için 4 farklı set yapacağız, hazırlayacağız. Peki bu sette neler var? Hemen bakalım. Önce şöyle kurbağa setimizi görelim. Bir tane bandanamız ya da fular olarak kullanabileceğimiz parçamız var. Şöyle sırt çantamız var. Yine mıknatıslı bir aksesuarımız var. Ve civciv setimiz var. Çilek setimiz var. Bu videomuzda portakal seti nasıl yaptığımı, çanta askısında ise alışılmışın dışına çıkıp çok farklı bir teknik göstererek hazırlayacağız. Kurbağa ve civciv için gerekli püf noktaları anlatacağım. Çileği de beraber öreceğiz çünkü sayıları farklı. Şimdi ilk olarak en çok merak edilen mıknatıs meselesinden başlayalım. Portakalımızı örerken tam bu noktada mıknatısımızı yerleştiriyoruz. Dikkat etmeniz gereken en önemli şey kutupların yönü. Bakın, kapibaranın kafasındaki mıknatısla portakalın içindeki mıknatısın birbirini öpmesi gerek. Eğer ters koyarsa portakal kafadan kaçar. Tekniği öğrendiğimize göre diğer setlerde de aynı mantığı uygulayarak devam edeceğiz. Öncelikle portakalı nasıl öreceğiz onu anlatacağım. Kullanacağımız mıknatısı da şöyle göstermiş olayım. Farklı mıknatıslar da tercih edebilirsiniz. Daha küçük de olabilir. Örgünün altında olacak, örgünün içinde olacak. Bu koşullarda birbirini çeken mıknatısları tercih etmeliyiz. Bakın, ters eğer yerleştirirseniz portakala tutmayacaktır, kaçacaktır zaten. Kafanın içerisine yerleştirirken ikinci sıradan itibaren yerleştirdim. Yani sihirli dokunuşumuz burada. Sıcak silikon yardımıyla örgünün içerisine hemen yapıştırdım. Tekstil yapıştırıcısı da kullanabilirsiniz. Çekecek tarafa örgünüzü bitirdikten sonra üste gelecek yere bir boya sürerek kendinize işaret belirleyebilirsiniz. Böylece kafa karışıklığını da ortadan kaldırmış oluruz. Hadi örmeye başlayalım. Sihirli halka yaparak başlıyorum. İçerisine 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne. Bir üst sırada her birine ikişer sık iğne örüyoruz. 6 olan sayımızı 12'ye çıkarıyoruz. Şimdi 4 sıra boyunca ilmek sayımızı değiştirmeden örüyoruz. Şimdi daraltmadan önce mıknatısımızı yerleştirelim. Boyalı kısmı yukarıya baktıracağız. Ben yapıştırmayacağım. Kaymasından endişeleniyorsanız yapıştırabilirsiniz. Belki sizin kullanacağınız mıknatısınız boyut olarak örgünüzden küçük olabilir. O yüzden kaymaması için alt tarafına örgünün içinden yapıştırabilirsiniz. Hemen deneyelim. Bakın, ters değil. Doğru bir yerleştirme yaptık. Şimdi içerisine az miktarda elyaf koyuyorum. Yerleştiriyorum her tarafından. Diğer ürünlerde, mesela civcivde göz yerleştirecekseniz eğer bu elyafı doldurmadan önce gözleri yerleştirip kapatabilirsiniz. Ben 4 milim göz kullandım. Arkasından mühürlemeyle, yani yakarak sabitledim. İsterseniz Fransız düğümüyle de çalışabilirsiniz. Onu da nasıl yaptığımı bir karpuz videom vardı. Onu ekleyeyim, oradan da izleyerek destek alabilirsiniz. Yine aynı şekilde kurbağada da göz yerine düğüm yapabilirsiniz. Kurbağada da 5 milim göz kullandım. Örmeye devam edelim. Şimdi 12 sık iğnemiz var. 6 defa azaltıyorum. Sonuncusunu kapatmıyorum. Tığımdakinden geçirip bir zincirle kilitliyorum. Kısa kesiyorum. İpimin ucunu saklıyorum. Pürüzsüz kapama yapalım. İlmeklerin dışarıdan bakan taraflarından alıp toparlıyorum. Bitirdik. Yeşille minik bir yaprak yapalım. Zincir çalışacağız. İpimi kilitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri dönüyorum. İkinci zincirden alıyorum. Tığımdakinden geçiriyorum. İlmek kaydırma yapmış oluyorum. 4 defa tekrar ediyorum. Zincirle kilitliyorum ve bitiriyorum. Dikişle portakalla birleştiriyoruz. Bakın, yaptığımız kapamayla pürüzsüz güzel bir görüntü oldu. Şimdi turuncu toptan bir tane daha yapalım. Ama mıknatıs koymayacağız içine. Çanta öreceğiz. Az miktarda elyafla dolduracağım. Askısı nasıl çalışacağız onu göreceğiz. Çantaya geçmeden önce de diğer aksesuarlara bakalım. Aynı sayılarla top kısımlarını ördüm, mıknatıslarını koydum. Kurbağada göz yaparken sihirli halka içerisine 7 tane tekli trabzan çalışın. Yani tığın başına alın, sık iğne yapar gibi üçünü birden çekin. 7 tane yapın ve sabitlemek için ipinizi birazcık uzun bırakabilirsiniz. Civcivde de buradaki dokunuşu yapmak için 4 tane zincir çektim. İlk zincire sabitledim. Tekrar 4 zincir çekip aynı yere sabitledim. Ve oluşan parçayı kafaya, tepe noktasına diktim. Gözde yaptığınız parçayı aynısını yapıp halkayı kapatmadan burun olarak dikebilirsiniz. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlardan mutlaka sorun. Memnuniyetle dönüş yaparım. Şimdi askı kısmına devam edelim. Şimdi örmüş olduk parçaları. İp bırakıyorum. Tığımı kancasıyla ipimi alıyorum. Bir tane kilitliyorum. Zincir çekecek gibi. Burada bıraktığım kısa ipim. Tığımın başına doluyorum.
Onun içerisinden ilmek alacağım. Şurada oluşturduğumuz düğümü tutuyorum. İkisinin içerisinden geçiriyorum. Tığımda bir tane ilmek olmuş oluyor. Buradan değil, kısa ipimden alarak tığımın üzerine şöyle geçiriyorum. 2 tane ilmek yapıyorum ve normal öreceğim ipi alıp ikisinin içinden geçiriyorum. Biraz ilerletelim. Şimdi bakın. Daha kalın bir zincir ve daha sağlam bir zincir görüntüsü elde ettik. Dilerseniz bunları örgü tabanlarınızda da kullanabilirsiniz. Çift renklerle yapabilirsiniz. Şimdi ben yeteri kadar uzunlukta yaptım. Ölçülerini göstereceğim size. Ölçüyle belki daha kolay yapabilirsiniz. Ördükten sonra elde ettiğim parça 13 santimlik. Bıraktığım ipi 50 santim ölçerek bıraktım. Bu kadar da kaldı. Onu da bakalım. 8 santimi kalmış. Onu da dikişte kullanacağız. Bu ölçülerde size destek olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi dikiş yapalım. Azaltma yaptığımız sırayla son ördüğümüz sıra arasına dikiyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde yapacağım. Şöyle tamamlamış olduk. Diğer çantalarla ilgili de bilgi vermek isterim. Sırt çantası olarak yapacaksanız eğer aralarında 2 sıra bırakarak zincir kısmını yapabilirsiniz. Bu çantalarda zincir kullandım. Toplamda 25'er adet zincir çektim ama portakal çantada kullandığımız teknikle de yapılabilir. Önemli olan geçirdikten sonraki, birlikte gösterelim, aksesuarın tam ortaya denk gelmiş olması. Ölçünüzü öreceğiniz ürüne göre alabilirsiniz. Bandana fular yapımıyla devam edelim. Sihirli halka yaparak başlıyorum. Halkanın içerisinde öreceğiz. İpimi alıp kilitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekelim. Tığım başına alıyorum. Halkanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. 1 yaptım. 2 ve 3. 1, 2, 3 zincir çekelim. 3 tane ikili trabzan daha örelim. Halkayı sıkıştırıp kapatıyorum. İpimi şöyle içeriden alacağım saklamak için. Kilitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum dönüşte. Tığımın başına alıyorum. Burada 3 zincir çekerek yaptığımız yuvaya 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3 zincir çekelim. Aynı yere 3 tane ikili trabzan daha çalışalım. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Tığın başına doluyorum. Şöyle en köşeden bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bakın dikkat. Sonuncusu üçlü trabzan olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Oluşturduğum yuvanın içerisine 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Yine yapmış olduğumuz buradaki boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir ve burada köşede 6 zincir çekerek oluşturduğumuz yuvanın içerisine de 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 1, 2, 3 zincir tığımın başına alıyorum. Bakın dikkat. Şimdi burada üçlü trabzan yapıyorum. Dönüşlerde dikkat edin. Gerekirse videoyu geriye alarak izlemenizi tavsiye ederim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Geri dönüyorum. Buradaki yuvanın içerisine 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Buradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Ortaya geldik. 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Aralarda ipucu zincir çekiyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Son sıra yapıyoruz bu arada. 1, 2, 3 zincir. Bir tane üçlü trabzanla bitiriyorum. Şimdi ipimi koparmıyorum. Zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane. Geri dönüyorum. İkinci zincirimden ipimi alıyorum. Tığımdakinden geçiriyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Şimdi 14 tane ilmek kaydırma yapalım. Sonucu yaptım. Devam edeceğiz. Bakın bu düz olan kısımdan üçgen tarafını bırakıyorum. Şimdi sık iğneler yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane. Diğer boşluğa atlayacağım. 1, 2, 3, 4 tane. Başa kadar yapalım. 4'er tane sık iğne doldurdum. İpinizi tığınıza, kalan boşluğunuza, el ayarınıza göre sayıları değiştirebilirsiniz. Bir tane burada yaptım. Sık iğne, bir tane ortaya battım. Sık iğne, bir tane de yine burada. Şu sonuncusunda ipimi sabitleyerek sık iğneyi yaptım. Şimdi zinciri çekiyorum. 15 tane zincir. Geri dönüyorum. 14 tane ilmek kaydırma. Dönüp geldiğimde buradan yine alıyorum. Tığımdakinden geçiyorum. İlmek kaydırmayla bir tane zincirle de sabitleyip ipimi saklıyorum. Şimdi çilek aksesuar yapımıyla devam edelim. Çilek aksesuarın formu biraz farklı olacak. Sihirli halka ile başlıyorum. İçerisine 6
adet sık iğne dolduruyorum. İkinci sırada her bir sık iğnenin içerisine bir tane sık iğne yaparak 6 sık iğneyi değiştirmeden örüyoruz. Bir üst sırada bir örüyorum. Bir sonrakinde bir tane arttırıyorum. 3 kez tekrar edip sayımızı 9'a çıkarıyoruz. Bir üst sırada 1, 2 örüyorum. 3 kez tekrar ediyorum. Sıra sayımı 12'ye çıkarıyorum. Bunu arttırma sıramda 1, 2, 3 örüyorum. Bir arttırıyorum. 3 kez tekrar edip 15'e çıkartıyorum. Tamamladıktan sonra mıknatısı kontrol edeceğiz şimdi yerleştirmesini. Öncelikle nereye yerleştireceğimi netleştiriyorum. Ürüne yan yerleştireceğiz bu kez. Bakın bu kısmı üstte kalacak. Alıyorum ve bu şekilde koyuyorum. Tabii öncesinde çok az miktarda elyaf koyuyorum. Şu dip kısmını doldurmak için. Tekrar kontrol ediyorum. Şimdi üst kısmının elyafını dolduruyorum. Kapibaranın kafasıyla temas edecek yere elyaf koymuyorum. Şimdi bu sıra boyunca 1, 2, 3 örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Bu işlemi 3 kez tekrar ediyorum. Elimizde 12 tane sık iğnemiz var. Şimdi hepsini azaltıyoruz arda arda ve kapatıyoruz. Eğer gerek duyarsanız kapatmadan önce elyaf doldurabilirsiniz. Yeşil renkli iple yapraklarını çalışacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İlk zincire ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı ilmeğin içerisine, aynı zincirin içerisine ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve bunu 5 kez tekrar ediyorum. Bir tane zincirle sabitliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi kapibaranın birçok farklı kombine olmuş oldu. Bugün portakal olanı ve çilek olanı size göstermiş oldum. Diğerlerinin farklarını da birlikte inceledik. Bu zincir detayını da bakın şu şekilde tekrar farkını da ortaya koymuş olalım. Sizin favoriniz hangi set oldu? Portakal mı, kurbağa mı, çilek mi yoksa civciv mi? Seriyi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki projede görüşmek üzere.